is being restored. These are the days of great trials, of famine and darkness and sorrow. Still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on clouds, shining like the sun. At the trumpet calls, lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. These are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. These are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. These are the days of the harvest, and the fields are as wide in your word. And we are the laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on clouds, shining like the sun. At the trumpet calls, lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. There's no God like Jehovah. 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 Fala po ai lau pati le tua le nei afiafi. Amen. Fa mai upo le pese ele ai se atua pe o Yehova. Amen. Ia ua tatou o mai le po muli muli o le tatou konferenisi. Vi ia le alofa ma le anga le lei o le atua. A mata mai lava le aso sa se o mai le nei afiafi o le vi inga lava e fa fo i le atua le pese nei o le afa manatu atu le alfa i pese fili oe po ai e te au auna i ai o le atua manu malo le atua malosi o le tatou vai aso atoa. God has been so good. The word of God has been flowing and it is preparing us for the year 2025. So o le fa manatu le nei afiafi fili oe po ai e te au auna i ai pia e alu i Australia Samoa me te nofo i New Zealand tatou fili e au auna i le atua. Amen.
ile asone o aye au nai au malo aina etsuma ele tofa bye bye muli be ya Yesu au ya afasa motomai na tela be ai mai foi tato ya so fainata o mai fini o to ile asone o aye au nai au malo aina etsuma ele tofa bye bye muli pe ya Yesu au ia afasa motomai na tela be ai mai foi tato ya so fainata o mai ene o so pele ya hoto tumau malele fa maetia ile atua yalu amuloto fa malolosi ile galuena aderi malele aunoina woto iloa eno sepe afale auma lotantina fili oto ile asone o aye au nai au malo aina etsuma ele tofa bye bye muli pe ya Yesu au ia afasa motomai na tela be ai mai foi tato ya so fainata o mai lele o so pele ya hoto tumau malele fa maetia ile atua yalu loto fa malolosi ile galuena aderi malele aunoina woto iloa eno sepe afale auma lotautina lowai mapele ile ni famalosima samatina ile ni famalosima tikulata talabo ile ni famalosima lotua malosia malosi otufayai lowai mapele ile ni famalosima samatina ile ni famalosima tikulata talabo ile ni famalosima lotua malosia malosi otufayai Lene o so pele ya oto tumau malele fa maetia ile atua yalu loto fa malolosi ile maluena aleri malele aunoina woto iloa ene sepe afale auma lotantina ile ni famalosima samatina ile ni famalosima tikulata talabo ile ni famalosima lotua malosi oia malosi otufayai lowai mapele ile ni famalosima samatina ile ni famalosima tikulata talabo ile ni famalosima lotua malosi oia malosi otufayai malotua
Malosio ia, malosio tuna fayai. Pati mo Yesu le nei po. Toi fa la porta to pati faftai le li. O le aso muli muli le nei, o le tato maftanga le nei va yaso. Ya ese mai le tato wasa. O te talitonu le nei va yaso. Ua tumu la watu. Ua tauma sua sua la wipu. Ua tele fa manuanga le atua mai le aso sa se yo o mai le afiafi le nei. Me vale o te vai atu pe ua langona tatu pe o maona. Maona fa aleanganga, toi maona le tino. Mea la lea, e te tau na fai fo le tino, lo u tino, ia tapua i le tua. Ia e usita i le tua, wae, e fai atu lo ai vai tatu, lo no winga, leo pe ua oval tatu ai. A fai wa tumu tātou wanganga le lotu whaafitai le leipo. Tau fuan tātou watu le tua le vi inga ma le whaafitai le lei afiafi. Matu le tua fai whaafitai anga le lei, whaafitai lo walofa whaafitai. I mea uma wa saunia mo le ola. It's a blessing for us this week. Te te tonu wa ngalua e mai le tua tusa ma le au. O Yesu o le papa, o le ekalesia e faulunga o le papa, upon the rock. Amen. Elaya sa tātou ele o manuia e tātou ele lofa o le tua. Pamaila le fai salamo lo wanganga, o mea uma wa ya te au. Whaamanu, whaafitai, vivi, a batu i le tua e te tau ya te ia le vi inga. Leila po tātou tūlai. Sauni abatu le tātou vi inga o le tātou whaafitai le tua. A wawa ia whaia mea sili mo i tātou. Whatanga le nganga o le tua ia i tātou. Tanga whai o tātou nganga e batu se mele lei lo tātou wali. Wa ia saunia mele lei mo tātou wa tele lo na alofa. Tele lo na ngale lei watatala lana afionga, watatala lana upu mo i tātou. Tātou te toi fōi mea tātou te ngā lulue ai ma le loto whaafitai ua whaamalo sia i tātou i lana awhionga. Yes. Whaafitai Yesu. Glory. Au le nganga o tapu ainga le nei po ia whātu muina ai le nei. Fio ai lo mamalu le ia i mātou te tono le nei whale. Mātou te whāsili sili ia te oe le nei ia fiafi. Lo wanganga ia whamanu atu ia te oe. Lo wanganga whamanu atu ia Yehova. Tonu ya te au ia whamanu atu. E ofu oe i le vinga ma le mata mo fie tamae. E paia Atu tātou lima whai atu loa nganga i whamanu. Loa nganga whamanu atu ia Yehova. O mea uma foi o i te tonu ia te au ia whamanu atu. E ofu
matango fie tamae Epa ia Oh Yehova Ia fai besenga Ilong suafa Sililea Famanuatu ya Yehova Omea umafoi Oitotonu ya te auia Famanuatu Avatu olima Lola to amoe tamae Ia via Oh Yehova Ia fai besena Ilo suafa Sililea Ele aise tu samaoe Uana oe O te pese Ilo suafa Ilo neolanga Ia via Etuma Le mamalu o Yehova E favava Ia fai pesena Ilo suafa Sililea Ele aise tu samaoe Uana oe O te pese Ilo suafa Ilo neolanga Ia via Etuma Le mamalu Saudi le fiafi sia totata ulima ile tua Ia mama Mama
batu la mi inga le tsua le po. Joy amatsu la batu whawhatai. Yes, ya te tau ya te oe. Lo mi inga le le ya fiafi. Glory, glory. Yes, o mea umai te tonu ya I matou ya whamanu atu I lo suafa. We give you all the glory and the honor and praise. Yes, Lord. Glory. Yes. Te whapea ele nei po. Ia te oe le vi inga I whawabau. Yes, the glory belongs to you, Lord. O a mea lelei wa tātou langona. O whaamarianga a lea tua ia na fionga. Mai o tātou wanganga I le loto whawhatai le nei po. Tātou te ifo atu ma whape atu. We give all the glory and the honor and praise. We worship you, Lord. You are worthy. It's a tau ya te oe. Lalo tātou whaonga ina, tātou na tutui. Whamarianga le tua ia fionga, whaali le mana o keriso. Nana upu whaali. Tātou te whapa ma whape atu malo pule. E te tau lo vi inga, e te tau le whamanu ia te oe. Tātou te whafo I atu ma amatu ia te ia, le vi inga o le nei po. Yes. matanga. E o le inua, you the same. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship
humble ourselves. Sing it again, you are the Alpha and the Omega. Yes, Lord, my soul. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Tātou te whaamawalalo, we humble ourselves. Yes, Lord. You are worthy. Yes, Lord. We give all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. Yes, you are worthy to be. From the heart of thanksgiving, we give all the glory and the honor and praise. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. Batulo bati fafitai, glory, Koshoto. We give you Tato joy alalanga, tato blessed, we give all the glory and the honor and praise. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Glory, hallelujah, amen. Everything belongs to you. Yes, here we are to amen. Glory, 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 Lord. I praise your holy name. Glory. Silunga lo lima pe ai mana miel te chalo le nei fiafi before we. Yes, lo lima ile tua. Faya tu fo ile sitangata. Do you need a prayer? Can I pray for you? Jangan ifol tangata na si ilo na lima pa ai fo ia ile nei fiafi. You are worthy. Glory. Yes. Ask that person next to you. Can I pray for you? Do you want a prayer? I want to pray for you. Go masiria tataro koso totola. Yes, ole mana ole swafo Yesu. E matala talai no tanga.
malolo ai mai. Whapena na manuia i o tangata le nei po. Le mātou whātua tua wa mātou malolo ona o oe Yesu. O lou suafa wa mawhaia e i mātou ona tau lou suafa e o mai le wha malolonga. E o mai le mana o le pule. We thank you, Jesus, for tonight. We give all the glory and the honor and praise. Ya te oelo lava vi inga e whababau. Amen. Amen. Praise the Lord. Ola sal tatu sauninga mulimuli. A ole nei yava yaso i tatu session sina fai. Ole pole nei fa mai atoa i tatu launga. Ya. Na tala tatu pese se i rola i titi fua tatu kenmozia. Ya ele lei fo ele tanga i mai o fafo. Ole alava i fa penana manuia te tonu nei fale. Via Yesu ma aola o mai. Tatu patipatia le alofo le tuona i siva lea. Ma tatu pepese ai le lei a fiafi. Ja. Sisi amiska mai sisi va. Vivi mea umai lea tua le awa ngelu matanga tauma. Oh sana haleluya ile tua wa mamalu ele sauninga. Vivi mea umai lea tua le awa ngelu matanga tauma. Oh sana haleluya ile tua wa mamalu ele sauninga. Mahala o mai ia patipatia olona lofa lea wa maualunga awaia oleana upumoni maleola lea watamaua Don't get pressure ngai puta. Don't need to be slow. Salamos eu via ina peseia Fata pati popo le mana masima mari na numa Sabita le fai salamos eu via ina peseia Fata pati popo le mana masima mari na numa Patipatia Colona lofa Mewa maualunga Hawaii oleala Upumoni maleola Personal maola le. Mewa tamaua Siva madara pitana. Saula toa Saudi mai le spirito là. Tase, siva, yo. Vale la goda le ya jojo. Sonu. Paola. Esse yo. Oh, esse mama.
Dasla. Ya Dasla. Mai lalo whaafitai. Pea ilo le pese o tātou wa. Ia le li le fiafi, whaafelo iatu le suafo Yesu, ia le tātou po muli le nei, o le tātou maafitanga le nei vai yaso, whaafelo itfo i tātou mātua i mātua le whale, ia den mamam, bi ia le li, whaafitai fo le nei a fiafi, ia o mwhai o na tātou whiloai, i le lofa o le tua. Ia manuia foi le nei po fa fela ia tu le so ngai fa fengainga ia mo tu fletua ia Yesu le nei afia fa so foi fa talo fa le nei po ia le ua tatu feilwa i ma le komiti ia po o le por foi ale tamatane malosi ia mai se tatu pati mo Yesu le nei po sunga tai fono ia le sunga ia Patutua, sawa fea, tele wingo matai o sunga fa fengainga, pese sunga fa ile tusi atu ilangi, ia ma le matu komiti le nei po fa felo yatu, ia ifo le nei fiafi, fa tatu filai. Ia mai se fo ile lo tatu ainga, au matutua, tama matina matutua, ia tai ingo le lotu, ia so stasi fo imfai no mafutaina le nei po i tupu mai o Samoa. Ia vi ia le li le nei fiafi tatu toi pole nei ia vi ia le tua i mea umba ia mna tu ela tusi le no samba au tu tia ia tusi sole ai le yo le upo le tua o le tusi le so le ia tatu tusi ntau fatau au musu fatau langa tangota ia faia tu sfuta la tangta tele afo ia ai ono le tusi le nei wo mana tulanga o le pe le po fo le nei ola avela tusi le mo le sunga ia po fa ma le faltua ia ko meta tono tusi le nei olo ia le tala anga si tama tala anga le tatu lotu ia ai o se temi iluma ona fa la tele le o le maoto le sunga ia po fa ma ko meta pe o nana mata fa na uma el tatu ministry me la le la sunga po fa fai tatu sila na ia te tonu o la sunga ia mo lo faltua ole me mali tusia a watu foi le officer e mai se eu tiltilo awanga le 5 minute faitau ai papela o e fatau ena le umman faitau to ngai mai o papela le library foi le tato tusi tasi le library lai o ai faftai le tua ia o tasi na o moi mitinga le tato ngal wenga le history le tato lotu so swande foi le se fafenga personga ia sawa fair ia malela to foi ngal wenga o le nei po le ala tato nga i le fionga le tua tato tama ia o le ma apostolo tama ole ma ole la lulangi ye le la sa no fa manu ia mo tato le nei pol tato maftanga le va yaso ia ona fa i utoi le liso por kalambe pe ona fufuina sa me tato pese ia ai ole la sa no tato tama le nei po fa manu ia mai tato le fionga le tua amanu ia le tua lo fingalo amen. Yesu
fia fia o mai tinga ai o te lo na te le tua o Yesu eleli o le olo I matani mafa ole pesi mayo me fai ngata uaia na me ina Yesu ono ola fia avatu Yesu o eleto tai ila unei malanga Naya au mai fita o le bei o langa Naya fata uina o au mai le angasala Yesu olena ola ule atsalo Emavai oana osoma ilela Olo fia fia o mai tinga I won't say Lord, not say to Yes, Ole pesi mayo me fai ngata uaia na me ina Yesu olo ola fia avatu Emavai oana osoma ilela Olo fia fia o mai tinga I won't say Lord, not say tua Yesu eleli Ole olo I matani mafa Ole pesi mayo me fai ngata Uaia na me ina Yesu olo ola fia avatu Yesu olo ola fia avatu Spati mo iso. There with this. الليلة توا فيا فوق يلي توا لني
por kalame le nei vai aso, a feilo i atu. Sunga hui whaafea ngainga. Ia le atua, a mai lau tu soifua, ma lo tātou wala. O te talo le au mātua, mai se fōi ale, taita inga o le tātou, fōi ngā luenga, sunga i tau ina ma te akono, whaafelo ai te fōi usoa malo, whai o le tātou, whailo ai nei pō, whaatalofa te fōi le whanau, au talavou, greetings in the name of Jesus, a mai a telele, whaalongo mai a neile, pa o atu o le au talavou. Le ia rao le au talavou le, whai ua le tātou. O le kalame. O le tāua ia o le tātou. Theme le ana. Au mai fo'i e le atua i o tātou loto tātou te. Tala noa i le nei vai aso. Fausia le kalesia i lunga o le papa. Tātou tala noa fo. Ia i alfa moe a laiona. Mana o mia le fausia o le kalesia i lunga o le papa o ie. Ina ia tātou ulo na tātou wola malolosi ai. Uma fo i leo, nā lua leo tangata ilana lotu ai. Ma mauti noa le fe au o le neiva yasu. So o le topic la o le aso le nei. O le malo o le langi. The kingdom of heaven. Ona e piia ngai i le, fuai tau nai le, tātou tusi o le, ma taio sfulma leono. Ma ia vatu ki o le malo o le langi. E le mawhaia e whaitutoa se o liona, manu malo ai. Ua tāua lai lo uloto le whaamamafaina a melea o le ekalesia i le mamalu o le malo o le atua. O le ekalesia i le mamalu o le malo i le langi. Sa o tala ina atu ana leila. The kingdom is not from a place. A tau le malo le langi. I le whapea au mai le langi le malo. No. E ala na au mai na tau o le malo le langi. Langa o le mele la lai yei le tupu. The kingdom is not from a place. It's from the king. E iei Malaysia na ingoa na o le malo le atua. O ina e tau mai iei. O le tangata le na o le atua e ona le malo. E le whapea la e tātou te waa ai le langi. Ma whapea o le malo le la, le ai o le malo lai le tupu. Wala launa o te tala na le lala tala lea. Langa lea ua sau le tupu. E le iloa tangata. Fai mai le tala le tuspa ia. Na tu ua sau e lia. Ai na sau e lia. E whaalau le lei le ala. Ia i longa e tangata le tupu.
Ai te wale sau Elia. Ai sau Ioana le Papatiso. O le manai ai o le whaamatalanga e Ioana le Papatiso. Po le teu ngō le ala. Langa le ala sau le tupu. E le I o sa moa I le melea. Wa le la va Israelu tinga. Me fale na o ai so fai ia Yesu. Is this the time that you can restore the kingdom to Israel? O le taimi ele nei. E te toe au mai ai, pe te toe whaafou. Ai sea, wale la vānu nofo I lalo isi malo. Tanga I eile, ai te malau talavou le na whai. Na matua solo I lalo le pā. Wa sau nei le iutaia le ai e ave waina I o le tupu lai o le nuu le ai. Vai atu le tupu. Wa whaanoa noa. Alanga le tangata lena. Mo meo maa lo wha dictatorship. Ai ngā maa lo sa wa I le tai maa lama I tātou nei. Ua fiu Israelu e tinga. Mai o te mana e ta watu inu ese. E le la I titi le tinga le whaatali mai a tātou. Le whaatali a tātou. O le tinga o ma lo le lalolangi. O ti ngā whaina e maunu mai ai tonu le. Manu whai. E le la I titi ale ti ngā lea. O le wingol tala. Na wha matala loa I Ioane le Papatiso le maa lo le tu. Le tupu le la sau. Whai mai matua tau whao le maa lo. O lo le fai a Yesu. O a feate. To yo o isala elu. Le me ta o malo. Ma Yesu. I le ta o atu ia te oto. Fatu atu e fatu nei ale malo isala elu. Vai la o mal te mila tinga. Tau leo, tau le po. O lea lai fia whaamatala le leile maa lo I le ekalesia. Fia whaamatala le lei ale maa lo le atua, po le maa lo le langi le maola. Ina ia sila mai le atua. E tau whao le malo. Wa voi ma whaina I loa le malo. Ai le tafe I le wha ua le mana I o le malo. Mele na e lenga whainga o fia wha se e tātou I malo le lalangi. Not knowing this pain is coming.
E le se tamai mativa i le lalangi. E le se tamai ti ngā i le lalangi. Because o malo lalangi. You have to make a right choice now. Or else. Ka ko ki ngā. E le lei le malosi o le upu o le atua e taʻitaʻina ai oe na i lo le milimili ae tatu tele i lo le tigala sapu. Le lau sau le tupu. Ua sau le tupu e ana le malo. Le lau vai atu. E le mai le langi le malo. E mai le tupu. Alanga o le tupu e fio i le langi. The kingdom is not from heaven. The kingdom is from the king who dwells le ngofo ile. I le langi. Ai manao i le malo. E manao mia le nofo le tupu i. That's why you have to accept the king for you to be in the kingdom. Love the king, obey the king. O tātou wola. O le aso fia i le tupu. E le ise winga te manao i le malo. E te pongi sa i le tupu. E ana le malo. Nai whapelea, te fia alu i le langi fea. You have to know the king before you know where you go. Aisea, e whaatali le lei ale kalesia, e sau le tupu. Pe sau ala fea le tupu. Whatoa ole kalesia, ale sau le tupu. No way, man. Talia le tupu. Ustai le tupu. Fia le tupu. Honor the king. Ele vai atu. O le lotu. O le lotu o le tupu. If Maola is not belong to the king, ngā mea palafua, if you come to church, dress, not showing yourself before men. No, dress honoring the king. Ele va pe a sul vai mai ponga I lo ofu a sau lo to sau mo fu la kapi. The church belongs to the king. So se me fai le lotu, do it to honor the king, not to show ourselves. O le whaalame lame o Israel. Lau te lei lor tupu. Lai mua le tiro luga. Awa te il fai mai. La le fai povi. And it's hard for them to accept the fai povi. E alu la whaatau mai le kaat la whaatau I oile. Il fai povi. Wano no fora vaenga ma vali aulo. Wano fo ma teu wha ma naia. Ele inga yesio mal falipovi. E fai la ko pisingisi. But it doesn't change the falipovi.
Hallelujah. The Jews, esa wele talia le lato wa inga tupu. Ele talia le lato no tupu. Ai ale talia le tupu. Fa fen talia le malo. Teilo. Maola, wake up. Ua ula tangata ile lotu. Melena, o le televave i al falfainga luenga. Asa ua te al taime lotu. But it's like normal. Sa ua le ura tapa ilu mai o se longa umalan sikaleti fito atiai. Sa wali mai lo totonu. Ele iloa. O le lotu o le tupu. A le talia le tupu. Le talia le malo. Lango le malo ele o se malo o le langi. Ele o se malo o le nofo ali. Ila e nofo le tupu. Le ai. O le malo o le tupu. A ele mala utala. The kingdom of Tonga. Not because of Tonga. But that's where the place of the king. Are you okay? Le ala wa tau tala le tupu. I le talinga o petelu. O le tupu le wa fai a petelu. O ia o le keriso. O le alo o le atu. Wo ai o le sa taulo. Lau te leilo atu. No foloma tai a Pilato. Falongo tu Pilato. Pei asu tupu. Fa mai Pilato ia Yesu. O asu tupu. Fai mai le tupu. Sa wai kia ngai fai mai pese, ai kia ses. Fai mai Pilato. Ole tai mai o tonu. Fai mai le lu o le tupu. Fa sal mato fa si o tia seisi. Fai mai Pilato, aia, o ela se tupu. Fai mai ai mena no whanau mai ai. Na o whanau mai, ele ngata o le tupu. E na o whanau mai, e moni mau le upu moni. Fai mai moile, mai lolea, fai mai, o le talinga e whaalongo i le upu moni. Manguia. O le wingo le tala. The only truth is the voice of the king. Not what you read. Isaiah, e fai kau kusi uma. Ma vai la foi fai kau kusia. Ala uma kau kia la to wa yukai. Ai le kau kalmerku. Are you all right?
La tala noa, rapi, whaia onga, o le tusi o le tula whanua Mose. But the king closed his mouth and never speak that. Like, be very careful. Dala ula unga ngai whai. Na tautala ne aile atua ia te oe. If not, ele whape e taukala kul mele whai meile atua e te manga o kaukala ngai le atua ia te oe. No way. Me fo ina te atu ua vave lava mo mea nganga kau whaase. O te lei whai atua ia ala wo. Do you know the church today? They don't like the word. They want the miracles. Lau ke rife whaalongo le upu. Lau ke fia ai mai malolo. Ia sau lo male. Perfecta pelo. Ai sea, lai fa mertus pa ia. O le amatuao mai e fai va venga. O le amakuao mai e fai. Ale upu. Nangai kasi ale leo e. Na te tautala le malo. Ngā le leo kupu. Kasi ale leo. Ngā rasi ufonga le tupu. Ole a se tala le vaenga la. What about you? Fai mai Yesu, or kupu ngai tautala I lukaringa. What you say, it's from the voice of the king. Fai mai lea, fau o I runga le merenga. A fatu pese. Vai penta o kala mai ele leo tupu. A whalau, vai penta o kala mai leo tupu. If you teach the Bible, let the voice of the king speak to you. The fivefold ministry, you have to understand the voice of the king. Aizia, langa o le malo. Tasi ale leo. Aizia, langa o le, mewhana le uwha longo tala I atangata. E whai engis furu ai pele, hi le whai mai lea o ngai. Uma e, was the sele bea? Aizia, wai wha longo fui tangata. Whala vlame langa te lela ngona po le ale leo le atua I ate oi. A whale tonu maltina, I taku iai, a whale tonu tama. Na no vai atu. There is a mystery in marriage. Atu wai a lesi, wai a lesi. No whalongo tala solo le bea. Wale fia whalongo tangata. So, how can you... Yeah. A kangi ngai o le fia manga o ia le malu. Ai le longa se leo e whaalongo ia. Uma e. Ali ilanga e whau foi. E whau foi mea lesi vang. Wa una tofi le tu ta ile ali e.
Fai mai lo loto. E umalo uleo. E oki le mea. E si lele ungo file mu ilalo. Ma ufa alongo ile leo Yesu. Ina ia o iloa fa matala le malo. Tau faul malo. E tau faul le malo. Ele tau fai le lotu o mai le lotu. Ele tau fai le lotu vove mai le lotu. Ele tau fai atu o vai le leito te to rua tau fa nau ma fai fa le leima. E te ilo le le i al tangata na te tau faul malo. E anga na tau faul malo. O ka le manongi o le siu fofonga o le tupu ia te ia. E sua mali e le siu fofonga o le tupu. E maangaia. Hallelujah. Le ala ufa yatu yai pi la tu. O se tupu. Paman mena na ufa nau mai yai. Ile ngata na ufa nau mai o le tupu. E na usau e moli mau. Ina ia wha longo uma mai tangata i lo uleo. Langa o lo uleo. O le upumoni. Wha longo mai lo uleo. That's present tense. Mela na ma nei ai. Lo fa fonga i le upu le atua. E tanga lo fa matala i le whanau. Mino tawai le fa peo. Anga o faife au. Wa ula ngona le upu le atua. Anga o faife au la. Le ai. Peke le faife au. You have the opportunity to speak what God, the voice of God speaks to you. Tala noi a te oe. Tala noi lau whanau. Tala noi lau ainga. Thank God for our system. Whai kako whesipi whale. Hei lera tatou fia. Fia ia. Whalonga tu loi le leo, whai mai le leo. E te tāla le me matala. E te kapungi fo le me kapungi. Nā ngai. E o te mawhau whau ai kala i e. Sauna ai te tupu. Os tupu. Whai mai le tala le tupu. E le wha le lalo langi lo malo. Anga wha le lalo langi lo malo. O le mea leo kou ke whai ai ak te au. E le ai masai si o kou e ola. E le wha le lalo langi lo malo. E le mai le lalo langi lo malo. If you want to serve the kingdom of God, if you want to be the kingdom of God, au te ola i malo wha le lalo langi. Ke lo malo wha le langi. A ika mai ku iak. A mai Yesu, o le mea au tau le whai. Ngā ngau whai a koe la au tau. O mai whasio ki uma au tau.
Alang olo umalo le whapenga. Olo umalo anga le anga mai, whamangalo atu. What about the church? Do you want the kingdom of God to be like worldly kingdom? Failer ka ngakarkalar ka koloku. Iya leli. Aisyah. Awi ke kakala mele kala. Awi ke kapungi mele kapungia. Lang ole ki, ele se kia ka kau. Melale. E te whaale lalo langi lo le malo le atua. Nga mai le me kapungi, a ngofa makakala. Nga mai le me tala, a ngofa makapungi, e umai. Wa ke vale lo. Pamai. Nga lo kuanga ngai. Mali ia lale fo e malo ai ol farsa. Tole ar ka ngaka tole. E kumul Facebook yanga me valea. Ia fa ku lei. Kanga kusi aku iai. Kau iaku ka ingo ingoe. Ele valean ngi ainga. Os tubu. Power tubu. Alal mewa. Mai or kupu nge fail au kau. Nga tatu te ma fau loe. Iki ka kala ma ki ka pungi. Kau ke ma fau umai me manga ia. Tau ke leilo e me ki ngau laka. Mena le ia. Le malo le atua. O le lololo yo na tinga. Aisia, e esea le ui mainga o whaafita uli i le malo o le atua. Le lau ane so o whai a Yesu. Whasau malo ia Israelu. E leilo. Ele o malo Israelu le sa wa Yesu o malo le atua. Sau noa lo le tupu ilo ulotu. Ho fai lo le tupu. Can you help me? Can you give me wisdom so that I can speak the truth? Inga ia fia fai malo, umatangata ili malo le atua. Haja, ole la fafa inga. Ole la vatangata itala istangata. Ole la va il faleanga mai. Ole la va olo. Ole malo le atua. Manguiar kinga. E tauia. Haisha. E tusi mariku lafong. E salea e aua. Tango tua Yesu fa aulo tu lafong. Nang fa aulo ku lafong. Apo mai. Diliwa ke ile si halafa. Amuia.
E ti ngā na whenga inga whautangata. Ai o la whaatu la whono le whenga inga tuai. Aua! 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 Saua Yesu fa mai. Le ai u te le i tal tu la whono. Au te tango e wha maana ia le tu la whono. Ina ia wholo o fiele. Tu la whono. Whaalongo moinga. E seale watunga. Na whai mai nei. A ngaleanga mai. A te whaalongo mai. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e hanga balu. Amu ia e whau. Whaalongo tu ile amu ia. Te ia o toi solo na mata. Vo ile ilo na whaanoa noa lena iei. Te ia o toi solo na mata. Toi a whaitala le vale na wata maa ila ta melen tu e whai. Wa aila iei le maa na iau le maa lo le atua. E te maa lama lo i le whausanga o oe maa ui le maa lo le atua. Oka. E te whaalongo atua i tangata mai, whainga tā leo langa. Ai a o mai tangata o le maa lo le atua. Seki al folo. O aso ia e whai mei lo se tala sisi te ia wa pe kere ko loku fa petole ia la ko no ka misa ki fa se fo loku ia I want for you know like e o le lua lava va na le peteita le lua va fa le nga li po na o mana pini o tamaiti fai mai kere alo lok ko pe yang fusu malok ai na la fa longo lava wa tau tala mai le tupu amu ia oe e tango atu follow tinga fai mai ta mai Sala ko inga le sole a unga hika ya so ia sole. Ai vai le folo ngale o manga. Ia wa e wa te lista mai titi lesi le atali. Vai wa tau mana vai folo nga. Wa tino le lei tangata. A wa fo yo me he tai te atua ele mai. Awa pa e anea. Wale la va follow. Like, o ta ua i el malo le atua pa e malmalama nei. That's your fausanga and my fausanga too. Hallelujah. Na e vailea, e avoid e le mea kako pretend i luma o tangata. Na atu o tangata i le fale, va i mea folongo. Le ko nga ku lo fai va ngale nga uma le ku wa ki ku o lo le tamai ti tu mai le wala bala papa pea sole. Ese le mana i o le mele o ta malama i le mele whau ita. Sata le la vāti ngā, ka kere manga o ti ngā. Au o tango tu nei ai whai mai le leo o le tupu e ana le malo. Wha mangalo amu ia loto maulalo. Amu ia anga malu. Amu ia. E lai tu ua ina fua. Ai wha mai amu ia e. Tua ina fua, fe pesoni.
Ia, na whaalongo le whaifeau, whapere whaifeau, oi, sefe ka ika. Wa se whaifeau whora ala koe waho waole. Ala ua whai mai, ala ua whai lon to olua, sa o le leia, aru peng singa se whaifeau le sau e waho ka ua. Whai mai lo leo tala le tina, whai se teu tusi lima se lau, whaifeau ave. Ya la wo mal te tu se mai e venga nga ke ku se le fek mas pu supu la ngai you know like well what tatu what no a in a fear a on in a fear that's why I love to be a Samoan. You know ola ua sefele me foi fale tonu le ainga ai vai mai ua fu atu le olau tonga lea fa bai se maliu ai le lole o fia ua foi ua ave o mai oti tupe ma ia tonga ma mena ke siano e te iloa le fausanga o e le malo le atua. Ai lea, e alana e fia le malo, langa ua e langona le leo le tupu, e sau noa ia te oe. A pelea, e se le mana ia, vai lo sau le lotu. Te vai on time le lotu. E te alala lo i te tonu e manao. Po fea ye pasta miliama la fai pese. Te pese mai o fea vivi. Fai e ale vi inga. Lua i tu la o fai ale vi inga. Ele ngase. Hai sea. Wa masangi le relationship. Close relationship. Hallelujah. Wa foi lo tu Pentecost. Sa ta vale, sa ta fili mena ni ta to lo ta fili. Sa ta fili ya soia. Termine, o ta vili. O nai tangata fo i ua. O fia tau tala inga ngana ua. Fia ta oto wana lalu. Halu tau tala inga ngana. O fai ei. Se vai kuila ngale kafe mere fa ua lalo no fo. Fia. Church is to celebrate Jesus. Elese ilonga e faile aso fa na wo le lotu fa ko a celebrate. Na le tasi ala so fa na wo tatu lotu na fai. Na le atoanga o se fulu tau sanga. Na uma lo se fulu na. Vet ta to e fai a pe a se lau lima se fulu. Wale lotu. Peise ilonga e faise mea faa manatu vanale. Fako a faise mea ka se celebrate. Wolang ne foi tatu whanau. Fato a malo vale ai teime fai ai celebration. Le voi la ufa atali la ufa nau le au talavo. Po le avol malo vale le la fai. Le la wo fai atu le tempesi. O te malo vale pe o lo tama You know, like, o I tātou te whaamanatu ai, le tupu e ana le kalesia.
Tātou tenu lofu. Awa e whai tau nei tala ia e whai mai ei. Na tala noa le toa lua e. Sawa avere ko akasi e. Whapea. It doesn't make sense to me. O whesen me ua lewa na whawhesa ngai. A sawa avere esi a tia ilisi. O le mingo tala voilea. Na ona pei tātou e leilo e lo mawhau pe mo i pe al mele. But o le lelei o le warning I mena. E le leile ave o leisi a tu leisi. Ala ua umana whai mai ai. E ave leisi a tu leisi. E le angala ave mai. E lei whai mai aso me whapena. E ave leisi a ku leisi. E a whai e te meo mata I le menga le rapture ngai. Pi se movie wha ngale ngai ka mai. So they are. Yeah, o ngā movie e. Ta te vai ku fa pe kafe fe ai o ole. Ele o fa ali mai le wa nga la ingu pia mal va le o ele fia mai le lot. Ai vai mai tanga ta ia sai ko ngole lo. O ke ia lo ku ka ki mai o fo le sia o le ai. Fa pe fe la pe aka u melanga. Ia te aula. Ale a vea. Ale wa umanga wona. Nga o maria le. Po fea ko ia ia. Alanga le wa umanga wona. O te o whai atu lau ke fia ni mea ko ia ia. But o te ilo le alofa o le atua. I le o se warn whaakasi. A maka mai kako topic mua ini. Laka ko topic mua. I think pengal to se furu elen fai mai. Ia vai fai la ungore. O le whamatalanga mai ngole. O le master builder. Oka. Ole, ta fe soli. Le la wa ai tangata na la unga. Ta fe ai le o. Ele o lo wala au mai na masai mai ngilo ngukue. Oh, sorry. Awang I whaka isisi au kalawelo. Ia le atua. Mole le lei o le fausanga. A le lei le tangata faufale. O le tufunga poto. Hallelujah. Wa o le topic lenga. Ya, o le faife au wa ka mutanga. Ta ia na. Oh, I love it. Vai la le manaya teluli. O le faunga. So al tangata ta vale o le faife au. Ai va tu la fia al faife au. Te le pole ta vale, te pole te funga, poto. Manaya. Ile awani I whaale ngata, ta itawo ile, mai mau ai loka kufunga poko. But ia mea, asua tua ia tofora ia, Nā tato topic lo na lua. Ola? Nai a tele, esel ma nai a topic lo lua o Christchurch a.
Have you been in Christchurch? Christ and his church. Okay. Seleman na ia ole mele ole. Ole ulu fale mo se tangata fatoa saule lotu. Ai ngamu Christ umatangata. Hallelujah. Te watatu whapea. E sau nei tangata tilo lunga. Tās wai fatoa saule lotu. Ele sau tilo lunga. E sau momotu tilo ia oi. Ava ai mai wa silo lima. Ona silo na lima. Ava ai mai wa fia wa tangi ma. Tang foi le fatai tai. Ai ava ai mai nei lai fai lau Facebook. O lai fai le lotu. Fape ele te yulava vale tangata i le lotu. E ia ala mea na va ai. E ala na le faalo halo tangata i le lotu. Langa va ai i tangata lai le lotu. E le faalo halo le lotu. E whataitai a tātou. Te iwa e sauwhai whataitai a Yesu. Whametangata, te le mātani a Yesu. Kana e whakaikai to you. What's our third topic? Upon this rock. Lungor papa. Na vaila yele man naya. When I like, all my yel I tell my own. I like to have all in a fire. Tingana o maitangata. Fire nemia. Sang fire hang up. Saoa mai e solo ilalo au te faua ia se tonu o kalanga ku mai tole oi o fa se forma ku ko tanga o faia le malu a le wa sa fa pu ulme o le winga le tala voi le selman na ia le ulot a fauna ia le top o le faslei na fa wa o lo tatu ai al fausanga ia wa vavea o le winga o tala voi lea waitu ma tau nena amatale lotu o tuaia o me foi sa matu au waitu nei le the coming generation le vave o kamaki ele le temi pe feitai ele vai ngale o leva nei lotu vai tu o mai la tau o no sai o le fausanga e. Ka kou e fau ka i fia se fulu kausanga. A Yesu e, koruaso. O lona winga. O le atua. Au wangi e excuses e mea. Si o fia vave kua se aua. Sau makua. Te ngofo lunga for exercise. That's why I told you, I don't look at myself, I'm a sick man. No. No excuse. Lalo vaya tu, o laso wa laso wa walk. And no excuse. Sa ungi a kulpula. O i fa mo ia. O fa usanga. Te fo poto. Fa ulungol pa. O le vave. Fiu ka fa ma popo dramati. Ha fa ungi Yesu va o istole. E fele vavel nga yui. Te wat fol fale o le atua. Always in order. Na ona amen ne o le lotu. Ai tu mal fele o tusi.
Wa ready le tatou mea ai. Vave. A whaunga I lunga le papa. Mea kuai. Vave. Ai manga o te vave lau tamoe. Whau lunga le papa. A whau le lunga le papa. E te le whaitaua on ki ngā o se me ki ngā. Te whau kaua ki ngā o soi maso. Sa oa. E au ngā fo I tala ka ngaka ia ki oe. E au ngā fo I tala ka ngaka ia te au. E look after ourselves. Te mana tuale. Te mira wha au ora sunga po whaile. Whaithi au a po wha. E halu loi la sunga fua. Wa po whau maa sani e whailanga sunglass whangali. Au te sau po wha mai tole. Kua lewa ele whaisakala ia kia unga. Ua la komero ko whaithi au. Ai pasi matanga mai. Ele whapenga se makas whaithi au. O manga kua wo. Tala. Walmo wha. Ua maa lia ia te au. Whamailo loko. Walile ia ua whaia kala. Ea, e whamalo ai. Hallelujah. Whato nā e tā ua ia tau. Whato te mana tu aso ai o tau piki ako ia. Si o awhinga tesa mena lai titia. Lau te tūtū a. Ua tanga ta alo wanga le whai ofu track pants ma mena. O te ia le whai mai o le whawhine le tu ia tau. Whai mai. Ala ua aka. Whai mai pasta. My pastor, you're a gangster. Oh, lo kene malama ngā mea. But you know the way I dress up. Yo, whape we. Oh, that's my normal clothes. Ia o walu nei. O fiosa lau ta vale. O mai lea tala le whai mai ia te au. O whape sa oa. E mana o mia, ele whape whai mau whērua, e miso o pelawe. Ai leia lo dress up o laiva ai mai tangata e. Tua tu voi lasi au whanau e pepese. E o whapea. Kālo sia o kele i aingi kāla ngisi. A matanga whaamaloa ko ka maiti ngei ia. Kukua. O hai tātou pena o Yesu e whai e talakangaka. Nai vaile, o le mea tinga. Hape warololo ki ngā. Nai whapelea, wao ngā foi. Awai e te tūla lunga I. E whai tau unga mai au la ulu e taua iau se vai. E taua iau se vai. E ala e tali tonu le whainga o tala le whai mai tua io. Ia mai. A inga ave I o ngai a inga mar whai au. O ta vai lea, o le whausanga. O le papa. E whau ia e pei o Yesu. Ngā whai ei tala kangaka. O ia na o sau e whai le lotu. I know it. Wow. E whai kala kangaka ia kia. I le whapela o ke le ke ai. Pato I ngai look after ia ea uau. O te le fia ksao. O te fia loko maurala. O le whausanga le nawa. O le ana le winga o te whai ei le lotu. Wha maa ngarolo uso. Au te le karia meanga. Meanga le kukupo divisions I loko.
ele mga o fau penga lako. Tako ke le fai le foi kapo. Ia ele la teacher ki ngala sa. Ai le lei no tatu ta pena ia. La le topic longa fa. Nga. Naia tele me o tau o fa le nga. Ia le li. Ala le au nga o me o tau o tātou te loa ai, e whau oi tātou. Whau whafu, whau kong. Whau kingo, whau langanga. Lea la ua o mai le, pōrme. O le kalesia, i le mamalu, o le malo, o le atua. Au vai pese? Ana o au o tōtou whelelei mai. Hallelujah. Ai la ngona si au te tango fo lima o leisi ai watu ai masani le tangata nana. Tango le ilona lima, ma e wha malosi atu iai. Sa o lele. Na o le sa o lele ia, o ova i tua ma le sa o lele. Nai mana ia. Alu oi. A tatou tuua, le whaatali ma tatou tina mānei a lea. Aua te sū le whale. Tatou walu umai o tatou wewa leipo. Tatou whaafitai le atua. Te pena le atua tatou. Vi ia le li. Ea lea talpes. Tatou tūlai whaatasi. Ele tai a umar tatou roto. Lele faia le pokalame ale utalvou e tapuni ele tatou fono. Sawa. Okay. Po feo ele utalvou. Oh. Okay. Ya, talo faisia whanau. Uma lona tatou pesile. Le ai mana biel te talo. Na si ia lo au. The wing of tala from Monday, from Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Monday. Nale mea te loa nai maa nai ai lo loto si lo lima te whawhitai le atu. For those who watch our live stream, from all those topics through this week, if you know God has blessed you with the word, can you open your heart with the hearts of thanksgiving and lift up your hands and say, thank you, Lord, for loving me. If I've tell you to lay my Lord, le atua. Sai mana tuna me mana nai ama me te mana oi. A le fa matala tu ya te o le fa sang o le malo. O le mamalu o le malo e fa oi oi. Fa pe o Yesu. Na fai mai ai lana sau no anga po lana feta lainga. Awana I fai alo loto. Ai fai lo finalo. Si leo lo lima ile atua. Mai fai atu ile atua. Thank you, Lord, for your kingdom. Hallelujah. Usula tato pesi.
Tatou alanga vatasi amene. Tatou alala mai lala. Aftai.
ia Yesu na mata mai le mam versipi i le valu fitu le tausaga la e valu na mafaa'ipoipo ai tausaga foi lenā na mailoa ai le fa'aaliga e fai le loto siva valuvalu ae fa'ato'a mata le loto e tasiva iva tasi tasiva iva tasi o totonu a o le valu fitu ia na fai ai ferosipi o le valuvalu valu iva sefulu e iva tasi loa fa'ato'a fai lo le loto a mata le loto o le iva tasi la a o le iva lua ia fa'ato'a lesi tala ai le loto i le mālō na valu fitu na o sauai mai Samoa na o tatalo i le atua po o fea e komita ia'u ia se i o'o ana fa'asolosolo mai lava to'atē le a fai fe'au o le tatou galuega fa'aolaina i le felisipi se i o'o ai lava na fa'atū le loto fa'amuamua le atua e na fa'alogonogo i le fa'asinomaga le anao pa'ia auae ea manatua foi le talatusi pa'ia e tete'e le tino i le agaga e tete'e le agaga i le tino so o le sacrifice la sa o logona lava e a'u ia auana ia o usita'i le mea te mana'o ai ae usita'i le mea finagalo ai le atua na masani ani talanoa a fa'alagolago i le atua e faigofia a fai malose tagata e fainatā i mafaufau ma'ua e fai se loto ai o le fa'aaliga na iloa na o le mate i le falesā le mate i le falesā o le fai le loto na ave i le lagi fa'ava'ai ma'ua i le fa'aaliga lea o le mate faia le loto i le falesā ea o le mafua'aga la lenā alaga aiai le mea fa'aali e pei o lea lava la e focus i le mea lenā ea o le falesā lenei le falesā lenei le fai le loto fa'ato'a maua le falesā i le 1998 tasiiva valu lona uiga o le valu na fa'ailoa se fulu tausaga talu na fa'ailoa fa'ato'a o le falesā mo ia la e na fai mai a lotu i hall ma isi e mea hoi i fale le gata lenā a o e iai mea fo'i lea pe ni mea fo'i lea e faigatā i le va'ai po ni pei ni fa'afitauli ena ma savalia o se e pei o se fa'amanuiaga me fo'i lea matele'i amoina o se avega mamafa aena mailoa atu o lona tali e o le fa'amanuiaga ane ma ua iloa ai fo'i e ma'ua le tele o tagata ua manu mālōina agaga o tagata mai taimina sa vavali mai ai pe o leisi lenā mea na tumau ai ao maloto tutusa tutu fa'atasi ona na mava'ai i fua o le fa'aali mai o le atua i le mea na mava'ai e le fa'aaliga auae ana au mai le fa'aaliga ae leisi ona fua ia e leai fo'i se loto e fai ai ae ua mailoa i le fa'aali mai ma fua va'aia o le fa'aaliga na iai e ui o ni fa'afitauli isi mea ae matele'i amoina o se fa'afitauli ae na matakinga o se fa'amanuiaga fo'i lea e mua mailoa atu e tali leleia e le atua ma manu mālōina ai agaga mo lele'i ua tupu ale le lotu ea ua o mai fo'i ia aiga ua iai a latou fanau
whaipoipo atu hisi atu no. Vai foi la ma le alofa matatalo. Matatalo ia aua ne tangata ese ia nai tangata ia maisi atu no. I to tonu le ngaluenga. Ona whai loa le atua ia ima ua le tala lea petelu. E sauli mo le petelu ta uelua. Wati na e outou o maaola. Wa o Yesu o le maola. Wa tātou o mai ia Yesu e ati na e whau o i tātou o ni peini maola Yesu. O le mafuanga lalana ua manatu ai loa la sui le ingo le loto. Ia mawha o ngā le upu lea o le maola po le living stone. Ona o le loto o lae alu le upu ministry e le o whaonga ina le upu church lae ta'ua iale lae le stala i le malo o le Livingstone Evangelism Ministry ona a foi ni e whaamua lava ngā luenga tālai o ngā luenga whaevangalia e alaina na sui e lo leo ole to e sui le stala to e sui le ingoa le loto. Ia o fia fo inai tangata pe nai tangata tonga nai tatalalo tonga mai tangata sa lolotu ale la to fa nau fia fo ilato ia nele tele fa fitau ai faftai le atua o le upu le atua e tio fa fitau lia mena e tāua i o lo talamona o le leo le atua e fō i e whawhitauli e le titi whawhitauli te le whawhitauli ai o le tālatu spaia e fō e tofutofo le whātua tua i le afi so o mātali tonu fō i la po rā whawhitauli ai a mātalia ina whawhitauli ia ma te maua le taui o le ono sae ma te maua le taui le whaparepale maua le taui le loto whanangala pe a whai ma te mautinoa o le atua e whatangaina le whawhitauli lea e le ngata e manuia tangata lea nala mai whawhitauli ai siri na manuia ma ua lea na talia ina ti ngā whawhitauli pe ia o yo ea pe whawhitauli na koutru ai yo ea aena umane whaalua ina manuia yo o matai tonu foila ana male talia ina whawhitauli ia se manua leo o mai le ministry le taiminu nei se manu fo e matele pa ai i le tele o manuia le tu ona ua mātali e na whawhitauli ana māt sola e se whawhitauli e le tū mauli minister li ia le ali o le lotu e hoi pe o le maola o le tāua ia ua le mele o le whaali mai o le atua mate tatalo po o fele me move i le lotu e ala na ma tatalo aua ai ai le whawhitauli e tū mai le atua pe a whai o le atua na whai mai mateo i le mea lea o le whaataita inga i le mea tupu i Samoa aua ene ana le whai loa le atua mateo e whai le ngā luenga i Samoa mate le o o maatu ni la whailenga luanga ma wha o ngalwha nua o lisi ai ia uma ua mana o le ainga toi avatu le latou le mena whai e le loto ia e le whaapea la na e le whaapea na o wita ai pe ai na o iloa e iai ale au wala le atua na tupu mai ei le me pela le winga le tala hoi le ia na umatu tu ai ato ina o le malo au mai le malo le fanua lai fai nei le ministry
fai ei fale sa fai ei fale poi atu ia ole mea na pe o se faafita uli ole o onga na ia maua e mate loto tele ia e fai se mea aua a ole io e fai se mea e tau mawhai lava ia ma wala au I lea tua po ole mea lea e hoe whai awa po ole whaafita uli e tupu mai ai ma te iloa e tu mai lea tua ile mea e tali mai lea tua ua mawa ai fo ila iai ia ma whaaloto tele ia ma ua ele tasi ele lua a ua whaaloto tele ia ma ua mai le amatanga o le ministry e o mai le taimini nei. On Christ alone, our chief cornerstone, no other foundation can we build upon, not philosophy, nor the wisdom of man, all other ground is sinking sand. Upon this rock you build your church, and the gates of hell will not prevail. When we bind and loose, we proclaim your truth, and in Jesus' name we will not fail, never fail. Whoa. Oh, he's building a church now. Crucified, raised up from the dead, led captivity captive. It is finished. Oh, he gave us the keys, his authority. Now we are joint heirs to the praise of his glory, glory. Upon this rock you build your church, and the gates of hell will not prevail. No, no. When we bind and loose, we proclaim your truth, and in Jesus' name we will not fail. We'll never fail. No, we will never fail. We will never fail. We will never fail. No, we will never fail. We will never fail. No, we will never fail. No, we will never fail. No, we will never fail. We will never fail. We will never fail. We will never fail. No, we will never fail. We will never fail. No, no, no. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. It's your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. We're your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. It's your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. We're your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground
O te tuina atu, fo I ki o malo le lang. E le mawhai e lava e whai tutoa seoli, o na manu malo ai. So se mea e fusifusia I le lalo langi. E fusifusia fo'i I le langi. So se mea fo'i e te tatala ina I le lalo langi. E te tatala ina fo'i I le langi. Mahola lauangi o pele. I ho tau tu mau I lunga o nei papa. O Yesu Keriso leo. Amen. O mea uma fo'i o tō sonu I hatea. Ia whaamanu atu I lona sua papai. O te whapetaya, lea lofa muti vale. Lea lofa tu noa ma le anga le leo le tua. Lea ua I uma le manuia. Tato porotana nei tau sanga. Sa uli mai maha au le talako. O le a whai le matu tau. Na! Te anu nako whaatsasioso. Nako!
Samoa. O le mato tatau. Ia tau mato tatele. Ia manuia o tau kaiwa. Whaamaros. A wā olo o tau Yehova. Mo i tātou. Oh,
Ia wa uma. Ia wa faisi mamau tua au faili ia male for time ia ai fitau ia fa fitau ia tatou